Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn hormati rakan-rakan mandum, khusus keluarga Subak nyang ka berhadir bak malam nyoe, u rumoh syedara geutanyoe, abang geutanyoe, Anwar Johan nyang na di gampông Pulo Ulim. Bak Anwar nyoe nakeuh ka trép ka sakét, ka di rumoh inoe ka kureueng 11 thon, Bang. 11 thon. Kira-kira thon padub, Bang, ureueng musibah droeneuh? Tanggai 26 buleuen 11, 2011. Tanggai 26 buleuen 11, 2011. 2011. Jadi, leubeh kureueng ka na 11 thon, Bang. 11 thon. Jadi, seulama nyoe, aneuk miet padub boh? Aneuk miet, ai jinoe siat, aneuk miet peuet, teuma padum yue lhèe. Lhèe boh. Nyoe lhèe boh mantong lam pendidikan. Lam pendidikan. Bak sikula mandum? Bak sikula dua boh, lalu bak dayah saboh. Bak sikula dua boh, bak dayah saboh. Sikula teuh, ha? Saboh, saboh bak dua, saboh SMA. Saboh SMA. SD, saboh di, ada pula Jawa dengan saboh ni. Oh, pokoknya dalam pendidikan, ya? Ha, dalam pendidikan saboh. Jadi seulama nyoe, di rumoh rezeki ka keu ibu nyang mita? Oh, inong nyang mita. Inong nyang mita. Aku bèk deuh-deuh kaya na di pantai aku ke nyang mita rezeki. Cuman kan, nyoe lôn selaku perwakilan Subak bersama rakan-rakan pat ataupun syedara Subak nyang na di Pidie Jaya, geuamanah ureueng di sideh nyoe bacut, seudeukah keu droeneuh dipergunakan peulampen. Jumlah nakeuh 500 ribèe. Nyoe kon lôn meudoa, kadang-kadang deungon sehat ureueng ideh, sehat nyang mandum, tu kadang mungken na lom tu. Nya, kan? Cuma nyoe, lôn lakèe terima kasih cit, sigoe treuk bak ureueng droeneuh, ka neuteurimong kamoe lagèe nyoe rupa, nyoe hana meusempurna pih. Cuma nyoe lôn nyoe jak titipkan sumbangan ataupun seudeukah nyang na dari ureueng tanyoe, di Malaysia, kelompok Subak. Cuman nyoe hana le, tapi sép untuk keudroe lé peue mungken lah. Ya, kan? Cuman Bang Anwar nyoe nakeuh tinggai bak rumoh nyang lagèe nyoe rupa, leubeh kureueng luwah rumoh na 7 kali 6 meter. Rumoh nyoe sangat hana layak lé. Tapi bila na mungken kadang-kadang, meunyoe na program, peue nyang mungken, nyoe juga neukalon kepada keluarga Anwar Johan nyang na di gampông Pulo Ulim nyoe, Kecamatan Ulim, Kabupaten Pidie Jaya. Nyoe kheueh nyang jeuet lôn sampaikan selaku perwakilan Subak di Pidie Jaya untuk ureueng droeneuh, lôn bri informasi nyang na di Malaysia, Subak nyang na di Malaysia. Nyoe keuh mantong.